بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай латтан чу хьолаш дийцар вай, и латта муха хуьлу, хьан муха лоцу, дӀа муха хоьцу, ден муха дан, тӀаккха вайна кера догӀуш долу латтан чу хьолаш дийцар вай. ТӀаккха пачхьалкхана оьшуш хӀуманашах ду-кх уьш, хаа дезаш хӀуманашах ду уьш, массаьрна ца оьшахь, цхьаболчу нахана оьшуш ду-кх уьш. ТӀаккха тахана вай, иншааллахӀ, хишах лаьцна дуьйцур ду вай. И пачхьалкхах хьакхалуш долу хӀума дуй. ТӀаккха адамах хьакхалуш долу хӀума и хи, и хи хьенан долахь ду иза, тӀаккха и муха хуьлу и хиш. То есть оцу хьенан хьакъ ду и хи, Дала вайна делла долу. И тӀаккха Ӏеламнаха и хи кхаа декъе доькъу, иза хьалхара дерг тата волуш ду, тӀаккха вай дуьйцуш дерш, мел дерш а молуш хи ду шуна. Наха молуш, Ӏеламнаха жайнашкахь хьахдинарш молуш хиш ду. ТӀаккха, хӀунда аьлча и молуш долу хи, цо, адамо цу тӀера молуш ду, акхароно цу тӀера молуш ду, тӀаккха и дӀаюьйш йолу, дӀадуьйш долу латтанаш а цу тӀе тухуш ду иза. ТӀаккха цундела и нехан дахар ду-кх иза. Нехан дахар ду хи, нехан дахар ду. ТӀаккха нехан акхарой массеран дахар ду-кх иза. И цундела Ӏеламнаха хьахдина, и хиш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь а хьахдина ду иза. И цунах Ӏеламнаха кхаа декъе доькъу хиш, уьш тата волуш олу цара, тата волуш ду рекиш. ТӀаккха колодцаш ю, юха и источникаш ю. То есть иштта колодец йоцуш, как их тоьхна хуьлийла и источник, ша хьалайолуш хуьлийла иза, масала, цхьа лам юкъера. ТӀаккха и кхо хӀума, и кхаа декъе доькъу цара и хиш. И цул тӀаьхьа дуьххьара цара хьахдачу хенахь тата волуш хьахдо цара, тата волуш церан хьенан хьакъ ду и тата вал. Дала вайна доссийна долу, дуьххьара долуш долу тата вал, иза Дала вайна хьадайтина долу тата вал ду. И тата вал доккха а долуш, массаьрна а тоьаш а долуш хуьлу-кх, масала, Нилли, Фурати, даккхий тата волуш хуьлу-кх. То есть цхьа чекхдевр доцуш эр ду-кх вай, масала, саго дӀахьовзийча, хьахьовзийча, цу тӀера хи эцча, хӀуъа дича, акхароно мелча, дӀа ца долуш долу тата вал хуьлу-кх, массо а хенахь иштта цхьана барамехь лаьтташ долу тата вал, иза нехан хьакъ ду иза. Нехан хьакъ ду иза, акхарой хьакъ ду иза, шена луъучо, шена луъучу барамалла, цу чуьра хьаъ оьцуш дӀадуркийла цо иза, я, масалан, шен акхарошна малдойла цо иза, я шена чу дерзадойла цо цу тӀера, га чу дерзадойла цо цу тӀера, я турбанца хьаозадойла цо иза, башхалла а яц иза, иза нехан хьакъ ду иза. Нехан хьакъ ду иза, цхьанне бакъо яц оцу тата вал тӀера нах юхабетта а, я пачхьалкхе яц, я цхьанне а яц, я иза шайна чу дерзадан а, эр ду-кх вай, масалан. ХӀинца тахана пачхьалкхо шена чу а дерзийна, окху тӀера хи эцча, оккхул мах хир бу шуна бохуш, иза цхьанне бакъо яц и хӀума леладан. ТӀаккха шолгӀа иза даккхий тата волуш дара. ШолгӀа долу тата вал, иза жима тата волуш ду. Жима тата волуш ду иза, иза жима дерг а шина тайпана хуьлу. То есть жима тата вал шина тайпана хуьлу. Иза тоъаллий нахана малалла, церан гӀуллакханна тоъалла дерг хуьлу, цхьа муха олу цунах, цхьа дукха кӀезга а доцуш, тоъалла хуьлу. Иза нахана юкъахьа, то есть иза доьдуш долу и меттиг ю, и тата вал доьдуш йолу меттигехь Ӏаш болчу нахана церан хьакъ ду иза. Церан хьакъ ду иза, цара къуьйсуш дац иза, массеран а хьакъ ду-кх и тата вал. То есть массарна а тоьаш ду-кх иза, иштта цхьа жима юьртахь эр ду-кх, жима юьртахь, жима тата вал ду-кх дӀадоьдуш. Но иза сецадан а ца оьшуш, сецадан а ца оьшуш, тоъалла ду-кх и тата вал. Иштта меттехьа иза массеран а хьакъ лоруш ду иза. Массеран а хьакъ лоруш, цхьа билггала нахана цхьа зе деш, цхьа хӀума ца дичхьана цо, иза массеран а хьакъ лоруш ду цигахьа, шена луъучо шена тоъалла хьаоьцу цу тӀера. Но и ша тата вал дӀадерзо йиш яц цунна. То есть, масала, дӀадоьдуш долу тата вал, раз аьлла шена чу а дерзина, я шен поле керта а дерзина, иза уже дальше кхин дӀагӀур доцуш, иза сацадан йиш йолуш вац иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа и шолгӀа долу татол кӀезиг дерг ду. То есть тоьаш доцуш дерг ду и татол. Иза, масалан, сецо дезаш долу татол олу цунах. ТӀаккха сецо дезаш долу татол иза, цо сацадо иза, масалан, жима, масалан, цхьа гӀура гуьллий хуьлийла иза, я цхьа, я дамба а хӀоттина хуьлийла иза, сеца а деш, цунах пайда оьцуш дерг дуй, иза хӀораммо иза хьадоладеллачу меттера шен рогӀанехь шен, масалан, саца а деш, шен тоъал хьа а оьцуш, цул тӀаьхьа дӀахоьцу цо иза. Цул тӀаьхьа следующийчо сацадо, цул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа вогӀучо сацадо, иза шен рогӀанехь, шен хьадаре рогӀанехь хьаьжжина наха сеца а деш, шайн, масалан, огород тӀе тухийла цара иза, я акхаройн молдойла цара иза, я шайна молийла цара иза, иза цара шайна юкъахь доькъуш ду цара иза. ТӀаккха иза рогӀ ларош хьадалор ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен заманехь а иштта нах шена тӀебаьхкинчул тӀаьхьа хӀун дан деза? Масалан, шел лакхахь волчо и хи хьа ца хоьцу шена аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, рогӀ ларъе аьлла цаьрга. РогӀ ларъе, цул тӀаьхьа Ӏайха хьо, масалан, хьайн хьашт кхочушдина ваьллачул тӀаьхьа, тоъал хьашт кхочушдина ваьллачул тӀаьхьа дӀахеца хи аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цхьадолчу хьадисашкахь деанарг а муха ду, цо, масалан, и кога тӀехь йолуш йолу и деӀарг юй, иза деӀаргел жима сов долуш сацор ду цо иза, цул тӀаьхьа дӀахоьцур ду цо иза аьлла. То есть дукха лекха хьаладоккху, 20 сантиметров сацор ду цо иза, цул тӀаьхьа дӀахоьцур ду цо иза. ТӀаккха иза татолашха Дала вахьдайтина татолаш ду уьш. То есть уггар доккха татол дара, цул тӀаьхьа средний дерг дара, цул тӀаьхьа жима дерг дара, рогӀ ларо дезаш дерг. ТӀаккха и цул тӀаьхьа и шолгӀа долу татол муьлха ду, иза наха декхнарг ду. Наха декхнарг ду, масалан, шен латтана тӀехь, масалан, цхьа меттиг хьадола а дина, цигара цо къа а хьегна, хьадола а дина, и татол дина-кх цо цунах, масалан, татол хилал хи декхна-кх цо. ТӀаккха и татол, и цо хьахеццехь иза, и татол оцу саго дӀахеццехь, иза оцу шен юьртара, масалан, и шен оцу улицера хуьлийла иза, я шен гондахь болуш болчу нахана тоъала дӀахоьцу, дӀахеццехь, иза уже царна юкъахь хуьлуш ду иза. Царна юкъахь хуьлуш ду иза, и иза цунна сецо бакъо яц. То есть цо иза дӀахецначул тӀаьхьа уже цунна сецо бакъо яц, церан массеран а лоруш ду иза. ТӀаккха я царна тоьаш иза ца хуьлахь, царна иза тоьаш ца хуьлахь, цара, масалан, шайна я денош гӀоттийна, я сахьтанаш гӀоттийна, шайна юкъахь доькъур ду цара иза, и татол массарна а тоьар долчу агӀор. ТӀаккха и кхоалгӀа долу татол иза, и цо, масалан, саго даккха а деккхина шен кертахь хецна долу татол ду-кх, то есть ара ца даьлла цунна, шен кертахь, шена тоъал цо и деккхина, тӀаккха шена сов долахь дӀахоьцур ду цо иза, шена сов даьлла доцург шен чохь дуьтур. И цунна долахь хилуш долу татол ду иза. Цул тӀаьхьа Ӏелимаш наха хьахош дерг иза татоллин хьакъ дар, то есть пачхьалкхана догӀург, массарна догӀург, адамийн шен долахь дерг. Цул тӀаьхьа колодцаш ю, гӀуш ю, и гӀу тоже кхаа тайпана хуьлуш ю, и гӀу, масалан, аса ваха а вахана, массарна йоккху аьлла, я пачхьалкхо йоккху-кх иза массарна, я цхьана саго пачхьалкхана йоккху аьлла, массо а адамана йоккху аьлла, цо иза йоккхахь, мел долу адамийн долахь лоруш ю и гӀу. То есть цхьанне долахь яц иза. Ӏусман ибн Ӏаффанс, радияллаху Ӏанху, Биър Рума бохуш йолу биър ма яккхари, тӀаккха иза царах цхьа декъанча хуьлуш ву цунна, и цунна царна чул дукхох ца догӀу, я кӀезгох ца догӀу, церан рогӀане юкъа вуьту-кх иза, масалан, оцу гӀуна, масалан. ТӀаккха и гӀу, вай ма-аллара, цо дуьххьара йоккхучу хенахь, я пачхьалкхо йоккхучу хенахь, нахана еккхина хилахь, я адамо цхьа личный саго еккхина хилахь, иза нехан долахь лоруш ю. То есть къоман долахь лоруш гӀу ю иза. ШолгӀа яга, масалан, цхьа юьртахьа, масалан, я цхьа латтана тӀехьа ваха а вахана, саго гӀу йоккху-кх, масалан, шен доцучу латтана тӀехь. И гӀу еккхича, и сага, масалан, цо шена иза цхьа билгалъяхьа, то есть и цхьа керт догӀийла цо, и цхьа хӀума дойла цо цунна, тӀаккха иза как бы цунна иза дукхох хьакъ долуш хуьлу оцу Оцу гӀуна. Амма цунна бакъо яц, нах цунах юхабетта а бакъо яц цунна, я акхарой цунах юхабетта а бакъо яц цунна, иза тоъал гӀу елехьа, то есть цунна маллала а, цунна тоъал а гӀу елехьа, цунна наха юхабетта бакъо яц цунна цу тӀера. И кхоалгӀа йолу тайпа гӀу иза шен кертахь еккхинарг ю, шен лично эр дуй вай, шен кертахь, шен долахьа латтана тӀехь еккхинарг иза уже цунна хуьлуш ю, цо иза яккха а яьккхина, цу чуьра хи хьаладаларца иза цунна долахьа гӀу лоруш ю. ТӀаккха и гӀу цунна, цул тӀаьхьа шена луъург цунна дайша йолу шена лаахь дӀаюркийла цо иза, шена лаахь шена лелайойла цо, и хи цунна хуьлуш ду-кх и. И хи цунна долахь лоруш ду. ТӀаккха оцу гӀуна хьокъехьа хьадисаш деана вайна. Оцу гӀуна хьокъехьа, масалан, и нах цунах юха ма бетта аьлла, то есть и хи дуй, оцу хинах нах юха ма бетта аьлла, аслунгахь хи иштта цхьа Дала вайна дайтина совгӀат ду иза, Дала вайна делла ниӀмат ду, и цундела наха цунах юхабетта аслунгахь бакъо яц вай. И, масалан, и гӀу чуьра, и шен даже цунна лично гӀу елехьа а, цу чуьра, масалан, сов даьлла долу, то есть сов долуш цунна тоъал ду-кх и гӀу, масалан. Иштта йолчу гӀунах а гӀолехь дерг нах юха ца беттар ду боху Ӏелимнаха. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина и хьадисгахьа, Бухари чохь деана долу, и шен сов даьлла долу хинах нах юхабетташ волу сага, я акхарой юхабетташ волу сага, АллахӀ Дала шен къинхетам юхатухур бу цунах къематдийнахь аьлла, хьадис ду деана. И цундела Ӏелимнаха и цунна ваджиб хуьлу боху, и нахана и хи дала а, царна цу тӀера пайда эцийта а йиъ шартанца, то есть условие, йиъ условица, цунна тӀехь ваджиб хуьлу иза. Иза цунна долахьа гӀу хилар ду, то есть цунна кертахьа еккхина яьлла гӀу хилар ду, шолгӀа дерг иза нахана юкъахь хилар ду, то есть Ӏо цхьана йистехь воцуш, я цхьана аренехь воцуш, ши нахана юкъахь Ӏаш ву-кх иза, юрт юкъахь Ӏаш ву иза. И цул тӀаьхьа, то есть гондахь огород чу кхидерг ду. И цул тӀаьхьа и цуьнан доцург, масалан, хи карош яц и акхарой или и нах, масалан, кхуьнгахь бен яц и гӀу, масалан. ТӀаккха и йиъло йолу условий, и цунна акхарой оцу гӀуна тӀехецча цунна зе хир доцуш хила дезаш ду иза. ТӀаккха цунна зе хуьлуш хилахьа, уже оцу акхарошна и хи дӀа тӀехьур ду оцу Ӏунаш, масалан. Иштта оцу йиъ условица цунна ваджиб хуьлуш ду иза, то есть иза бен дацахь цигахьа, то есть йиъ условий кхочуш елехьа, и цунна ваджиб ду олу Ӏелимнаха, то есть оцу хьадис кӀел воьду иза. Амма иза дацахь, масалан, эрна аренахь цунна иза хуьлийла, я, масалан, и акхарой тӀеерчаш цунна зе хуьлуш хуьлийла, я иза воцург кхечара а гӀунаш хуьлийла, масалан, я хиш хуьлийла цу юьртахьа, иштта меттехьа, цунна ваджиб дац и хи декъа нахаца. Иза гӀунаш хьокъехь дара. Цул тӀаьхьа Ӏелимнаха хьахош дерг и источникаш ю, и источник колодец хуьлийла иза, масалан, вай тухуш долу хи ду-кх иза, масалан. И тухуш долу хи сийлахь волчу АллахӀ Дала ша арадалийча хи ду, цхьаъ, масалан, лаьмнаш юкъера, цхьанхьа тӀулгаш юкъера арадолуш хуьлийла иза, я лаьтта бугӀера, масалан, цхьанхьа иштта хьаладетташ хуьлийла иза. И хи, и, масалан, Дала ша хьаладалийча дерг, иза вукхеран долуш долу санна хьукам ду цунна, цунна тӀе цхьа а куьг Ӏотта йиш йолуш вац, я цунна куьг Ӏотта бохург ду, иза чудерзадан йиш йолуш вац, я дола даккха йиш йолуш вац. Иза Дала вайна дайтина совгӀат ду. ТӀаккха иза нехан хьакъ ду иза, юха тӀаккха а нехан хьакъ ду иза, къоман хьакъ ду иза. И къоман хьакъ цхьа а шена чудерзадан йиш йолуш вац. И мел чӀогӀа полезный делахь, и мел чӀогӀа минеральный делахь, хӀинца цхьаболчу наха шена чу а ерзайой, масалан, минеральный источник хуьлийла, кхидерг хуьлийла, иза цунах шен ваха, и шен ю олий. И цунах цунна шен, иза Дала, вай, то есть, вай цхьаьний долахь доцуш, латтана тӀехь Дала хьаладаьккхина иза хи хилча, иза нехан хьакъ ду иза. ШолгӀа дерг иза адамаша хьаладоккхуш дерг ду. ТӀаккха адамаша хьаладоккхуш дерг, масалан, шен кертахь доцуш, адамаша хьаладоккхуш дерг ду. То есть, ма ваха а ван цхьанхьа гӀу туьйхи-кх цо, масалан. И гӀу, колодец туьйхи-кх цо. То есть, и колодец аьлча, и турба туьйхи-кх цо. И турба тоьхча, масалан, и чуьра хи хьаладолу-кх цунна, источник хьан ара йолу-кх, масалан. И хьан ара яьлча, и цо иза нахана юкъахь лелаш долу хӀуманца хуьлуш ду боху цара иза. То есть, цунна, то есть, шен лично дола долуш дац и хи, амма иза дукхох хьакъ хуьлу-кх цунна оцу хи тӀехь, и цо тоьхна делахь. Я, или, масалан, цо и тоха а тоьхна, керт чу ерзи цо, масалан. Я керт чу ерзи цо и латта, масалан, керт тоьхна хӀума ди цо, иштта меттехьа, вай я до хьалха ма хьахдарий, цо дендина санна хуьлу иза, и тӀаккха цунна хьакъ хуьлу иза. Амма кхоалгӀа дерг иза уже шен кертахь тохар ду, шен кертахь, масалан, турба тоьхна, хи доккху цо, и хи деккхича, иза уже цунна долахь хуьлуш ду, иза, масалан, цхьа хьагал леш саг вацахьа, хьагал леш саг вацахь, иза цхьанний а дала дезаш вац, и обязанный а вац. ТӀаккха и ша, и хиш дуй, и хиша доркарра Ӏеламнаха, то есть и нехан къоман хьакъ долуш долу хиш дац, иш доркарра дика дац иза. И доркарра хьадис деана, цу хьокъехь деана, то есть иза и хиш дорка мегаш дац аьлла. И нахана нехан хьакъ ду иза, и цундела Ӏеламнаха олу, масалан, цхьайолу пачхьалкхаша, хӀинца, масалан, нехан хьакъ долуш долу хи хьаэцна, хьуна тӀе хьадалийна аьлла, хьоьгара ахча доккху оцу хьуна дурк и хи. И хьуна дорка йиш йолуш дац и хи, аслунгахь хьан хьакъ ду иза, хьуна хьадала дезаш ду иза. Единственное, Ӏеламнаха олуш дерг хӀун ду, оцу пачхьалкхе бакъо ю, шаьш оцу хи чу далош дайина долу даьхни дуй, масалан, йина йолу затраташ, хьегна долу къа, делла долу зарплаташ и так далее. То есть иза церан шайн аьтто бацахьа, и адаман, къоман иза латта, цара шайгара латтош ду иза. То есть аьтто бацахьа, адамигара хьаэца йиш ю церан, шаьш дайина долу ахча дуй, масалан, затраташ. И, масалан, и хьаэца даллалца цхьа определённый мах болуша хьаоьцур ду цара нахигара, цул тӀаьхьа уже и нехан хьакъ дӀадала дезаш ю пачхьалкх. Тахана оха дуьнен тӀехьа масайт пачхьалкх ю иштта низам латтоша, то есть Дала вайна хьалдаьккхина долу ниӀматша, хи хуьлийла иза, газ хуьлийла иза, нефть хуьлийла иза, свет хуьлийла иза, и природный ресурсша, и къоманна хьакъ долуш йолу хӀуманша дӀакхачош пачхьалкхаш ю, но кӀезиг ю-кх уьш. КӀезиг ю иза, нехан хьакъ ду иза, и вай ма-алларе, пачхьалкхо шен дӀадаьлларг доцург, цу тӀе кхин ахча даккха йиш йолуш яц къомера. Иза йоккхахь, иза уже хьакъ доцуш деккхина ахча ду-кх иза. Хьоьгара хьадеккхина ахча ду, хьайн хьакъ хьайн ма-хуьллу юхадерза хьажа йиш йолуш ву хьо иштта хьалдалехь. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.